Good afternoon, country people dem. We say plenty glad for meet up wuna for this side for Pidgin News Debate for inside Equinoxe Tori House. Chapter for this afternoon, we go talk na chapter for tori dem wey pass for inside the week. Sabi say week wey finish, plenty thing dem pass. We get palava rain wey for seka house wey dem no make am fine, e cause confusion for that side for BP Cité. Palava house dem too wey dey chakara for side for Makepe Misoke. We go talk am this afternoon. Vex too for Deido people dem for seka light wey dem no get. We go even enter too for chapter for Senate vote wey e happen. Sabi say na for inside the week wey big man for Constitutional Council sef sef, Oga Clement Atangana, e give announce for who e win the vote. All the one dem so, na yi we go try for talk am this afternoon. I wan say good afternoon, Oga Fru Ndi. Thank you plenty for your time. Yeah, thank you, Ambassador. Good afternoon, Oga Ephraim. Thank you, Ambassador. All right, so na my two changer dem that, all dem na face dem wuna sabi fine fine. But before we enter for tori proper proper, maybe we go start for talk something wey no be even dey for on top our program. Inside the week, Oga Fru Ndi, Grand Atango, e be sign book, palava country gun dem wey dem dey make am, say e no wan catch am again until time wey e go sign book again, say make dem start. Now, e be dey talk say the way wey dem dey make that gun, dem dey over plenty. You feel say na some small fear don dey enter? Yes, Ambassador, na fear. I no know why wey e dey fear, because na man from the Northwest. I know say tradition for Northwest, when die dey, dem dey always use that country gun dem. And when you wan use that gun dem now, you go ask authorization for DO. So I no know why e dey fear, because I think the gun dem don enter now for way wey yi sef dey fear say e wan go some side now for that kind side dem. Sometimes e fit dey hala, then kind kind thing dem go happen. So na fear. Now, yeah, Oga Ephraim, you feel say that order commander wey Grand Atanga e take am, no be na for seka e no go suffer plenty tradition people dem, because sabi say country fashion dey, and for country fashion dem gun must to hala. Na say you must to go take permission, na the thing wey go solve problem? Some one thing wey dey wey dey worry we Cameroonians na say we know which way we suppose solve am, we no go directly to wetin wey we suppose solve am. We instead go try dey attack na different side dem wey no correct. As I feel say no be the traditional guns dem wey dem use am for kill these people, because I dey see AK-40 dem or na Kalashnikov dem wey dem use am for kill people dem wey no be traditional guns dem. Wey dey make am so, I no understand wetin dey happen, because normally when you get die, normally for Ngemba tradition, you must use gun for cry the die dem. So I see am say e no waka, Ambassador. All right, we sabi say na so so Grand Atango e be talk chapter for okada, but Fru Ndi sef sef be go down for Kumba, e be dey give okada people dem cap, e be dey give dem clothes for identify their skin. Yes, na thing I talk say we dey use to dance Bafia dance. Who dem be burn bikes dem, wey now dem come buy different bikes dem for give am for this boy dem, and dem stop bikes dem say make dem no waka. But now for Kumba, dem say no. About 2,000 bikes dey for Kumba. Dem say if we no ride bikes, how we do feed ourselves? How we do feed we family? So the bikes wey dem be burn am for that side, na you see come buy someone for, you know, for encourage this guy dem. I think, Ambassador, if the president of the republic, if e try for do something good, because e like people like Atanga Nji wey dem get courage. Because I say get courage, but na faux courage, as Frenchman dey call am. Fake one. Fake courage. Because e get that courage for go intervene, for talk for people dem, buy okada give for people dem. So I think na a step ahead, but na say, would that one solve this problem? E go solve this problem? Na my question now I dey ask. All right, we go enter for tori wey dey for inside. That one na just for small thing for corner side. That one na just for we for sharpen our voice dem this afternoon. Make we enter now for tori for this afternoon. Make we take wuna go for side wey dem call am say BP Cité. Na for dey wey inside the week, heavy rain wey be fall for 3 a.m. for morning, e cause confusion. Na man yi house that, country people dem, wey for seka the plenty rain and for seka house wey dem dey build am for that side so for BP Cité, whether na say the house e pillar e no strong, or na cement e no dey fine, or na say material wey dem take for make the house e no be dey fine, the house e throway na on top different people dem. Inside the house wey e chakara so, country people dem, we be get one small pikin around 2 years wey yi sef sef e dey for hospital sotey today wey e dey hear bad. Then some 50-year-old man wey this the dirty wey e chakara fall on top yi skin, last last e be die as wey dem be dey carry yi go for that side so for Laquintinie Hospital. So na the week that inside Douala here for BP Cité for sika palava rain wey e be fall for Douala side here. Before we go talk with we changer dem, with people dem wey dey Frundi and Ephraim, make we take wuna show wuna the house wey e cause all that confusion. Yes, na house this wey dem dey make am for BP Cité. Plenty people dem dey ask question. Frundi and Ephraim, when wuna look that house fine fine, pillar, plenty people dem don talk say pillar for that house e no fit dey fine. I want say make we dey look the small small mistake. And according to tori wey we hear, that house e get for baba at least eight other house dem on top e skin. And after wey rain e fall, the first thing wey happen na say wetin? Pillar dem sef sef dey chakara for ground. People dem dey talk say when we see that kind of pillar so, wuna dey see am so, no be na say people dey talk say, but when you see that kind of pillar, then the house e get for carry eight story on top e skin. Plenty people dem dey ask question whether this house e no go kill some other people dem again for that side for BP Cité inside Douala here when some other heavy rain again e fall. So that house na im wey e cause confusion. Sabi say last last na one person e die. See side wey the house e broke as wuna dey see am so. That side so, all block dem throway for ground, then even pillar sef sef e weak, e fall for down. So people dem dey ask na question whether the man wey dey make the house e be go for the correct side for go meet up people dem wey dem get sense for do the kind of thing before e start do the house. For sika say normal normal, pillar for house e no fit dey fall wey house e never even go for side wey e get for be. But sabi say two peoples, one e die, 50-year-old man, and one small pikin e so so dey for hospital. Oga Ephraim, we don see that thing wey happen for that side. People dey talk say maybe na for sika say breeze e be over plenty. When I see am so, I dey first blame na gomna ya ambassador, because normally when you wan build house, you go take building permit before you can start for build. But and normally dey suppose for dey send some, excuse me, committee, make dey at least try for waka look whether the house wey dey take this permit for build am, dey dey build am fine for way wey e no fit fall kill people. But when dey just sign you permit, dey dey leave am. Whether you then go kill person or you no kill am, e no concern dem. So when I look am so, I dey first blame na government and council. Oga Fundi, na governor or na council, or you feel say the man sef sef wey dey lead that? Ambassador, wetin I go talk with Oga Lai na say I no go blame government for nothing. First, this place na marécage. This man be get for go take experts make dem come test this soil, whether this story building wey e wan build am so, e go carry four, five story building. But e go go for quarter, go take people dem wey dey just, you know, sometimes my brother na bricklayer, just go take, e no get that experience for the soil wey for that place for marécage, na soil wey e be swampy, wey dem go test that ground, the soil very deep into floor, into ground, and then come out, make test for see if dem fit make foundation wey go go down at least 2 or 2.5 meters. Well, I mean the foundation for pillar wey go down, then dem make the foundation. But if you see the pillar dem, that pillar dem carry na 10 rod, milli rod, instead of 14 for that kind place wey na marécage. So I think say the man wey, no be government, government no, wey you don talk about building permit. Go for build your house now, just take your money, go for go pay your building permit, dem go sign am, take money give you building permit. So for me, no be na building permit the problem. So na the man e cause all the problem. And na moins cher, that is cheap, cheap work. Cheap work. E wan take shortcut for build five, six story building. So na the man be concerned, e be blamed. From the way I look, I no see say e be na problem for topograph, because the house no collapse na from under. But I see say na some bricks dem dey comot na from up for fall. So when I look am, but wetin the whole house, Oga Lai, wetin the whole house? Na pillars. So if blocks dem comot for up, na because the pillar wey dey dey up dey small. So when wind come, I think about three story that wey e dey now, and according to how ambassador talk, e say e go carry eight. So the pillar dem wey dey go up, wey the blocks dem dey come join for the pillars dem, e no worth for weight, carry that weight for the pillar. So na the thing na because the pillar wey dey for down na the same pillar wey dey go up. Even in the long run, that pillar wey that water wey dey wet am for down, e go still collapse. So the only thing na say dem get for put this house down, start it again from the foundation. Na the same question that boy ask you, Fundi. You feel say as wey the house be don already start this kind of craze so, make dem let Dem no fit continue. Now dem no fit continue, ambassador. If this house dem never continue, then that mean say if government, I mean now na government issue, government get for come in. If dem left the house, e continue, that mean say dem want make Cameroonians dem die more and more. Dem get for demolish that house, put am down for floor level. Then make dem call expert, because na swampy area that. Make dem come test that ground, see am say e fit worth for carry that eight story. Then dem see how wey dem fit dig at least 3 meters deep for foundation. Now, Oga Ephraim, you buy the same idea for Fundi for say make dem chakara the whole house back? Yes, even me too, I buy am, Ambassador. I buy am say make dem chakara the house. And when dem chakara, make dem no only end na for there. Make dem find some commission wey dey waka control building wey dem build am inside this country. Oga, Cameroon no fit ever put commission wey dey waka control. We no first get town planning. If we get wetin dem call town planning, like we fit talk say for Cameroon or for Douala especially, wey na swampy town, we fit talk say that commission fit work. But e no fit work because we no get no town planning. Town planning no dey. Okay, and we sabi say palava for inside town na so so minister dem. We dey so so send na message for minister dem, make dem dey do their work as wey dem get for do. Another thing wey e happen for Douala here na the house, country people dem, for that side so for Makepe Misoke, wey one person wey e talk say na e get the land, e take on top e carry caterpillar chakara people dem house. Plenty of the people dem dey only turn turn for come check as wey dem get for comot their small small thing dem. But sabi say plenty pikin dem dey now so wey dem dey check how wey dem go turn back for school for second term or third term, like this small pikin wey we go show now. Pikin sef sef, all e cargo dem, as wey dem chakara house for that side, all thing chakara. Pikin e dey hear bad. I say pikin e dey hear hot for seka say e no sabi how wey e go start third term. Mami sef sef, all money wey e don put am for house, dem only come chakara the house one time, one time. Even mami sef sef confuse, e don finish yi, and now so e dey check whether na cry e go cry. But if e cry, wetin e go happen? No nothing. So people dem too for Makepe, since for Wednesday, today na Saturday, dem dey hear bad. I say dem dey hear bad after wey dem chakara house, and plenty people dem dey talk say na for seka say these people dem, dem be wan behave like Thomas wey e want for see before e believe. For seka say according to corner side, dem say dem be don talk for dem since say make dem comot, for seka say dem wan make that place, whether na road e get for pass or na some one man e own land. So case e be dey for court for Friday for check as wey dem go do this chapter. But big big question, if the case e be na for that people dem, na money dem go give am for dem or na the house wey dem go build am back? Na the kind thing too that wey we go try for talk am for inside here. Fru Ndi, I go start with you now. So now I sabi say you talk say you too, you be don see the kind of thing pass, but you feel say the case wey be dey for court, if court e check say this man e no be get for chakara house, wetin you feel say court e go talk? You feel say money e go solve people their problem? Plenty people dem wey dem chakara their house dem. Ambassador, I be don be victim for this issue for Bonaberi, and wey dem no do no compensation. Dem do am for Zone Industrielle for Bassa, no compensation. That quarter, dem call am Bamenda quarter. Dem destroy about 2,000 houses with no compensation. Now na companies dem dey for that place. For Kumba, for Bonaberi, the same thing. This one for Makepe Musoke, I hear dem talk about na one man. One man. E get that land. But if na road, na fine thing say na government, say na development. Because if dem want for fix road, dem must destroy. But if na one man get that land and dem come destroy, and wey the case e be get for be for Friday, and then Thursday dem come do destructive, dem destroy houses. And if court dem want take a decision, I no think say we fight government, because for Cameroon, for different country, yes. But if you get your money for this country, like government, you no fit fight dem, because so far as you go give money, even if you win that case, dem turn am upside down. So if na one man e get that land, the case be dey for Friday. The only thing wey dem do now na say wetin, dem get for go give money, and dem go turn the thing upside down. So I no think say this my brother and sister dem wey dey for Makepe Musoke wey don destroy dem, dem dey expect anything from court decision. Now, na the same question you answer me, Oga Ephraim. This chapter for land, maybe wey you see am sef, e be over sorry people dem plenty, but Ambassador, na a very sad situation, and na one case inside millions of cases dem, like this kind one inside this country. Because when I look am so, I really see say this whole government no really like the citizens dem, Ambassador. Because normally, you no suppose to come scatter people their houses dem so. And I see, if I be look the image, I be see say this whole police people dem be first come surround that place. Even person no be fit even enter again for move yi things dem, Ambassador. I look am say e no really fine. I see am say this person wey e don come make am dey scatter that place so, na some person wey e get money plenty, and inside Cameroon wey you get money plenty, people waka on top people dem wey no fine. Na only God know how e go come judge the kind case, Ambassador, because when I see am so, tears dey fit comot my eye. Now, because when I, okay, yes, when I see this kind situation so, e no fine. Case dey for court, dem never give judgment. Dem dey come scatter the house now. So if e happen now say the person wey make am dey come scatter the house, e fail the case, dem go do now na how, Ambassador? So I see am so, I see say this so, the man don already buy the case, then buy the place. So me, any man wey be dey for that place, make e just dey struggle for see again na say e go find na which place. Ambassador, you know say people dey die for this kind situation. E dey happen. Yeah. Where you see that For we for Bonaberi, for back Kamituya, some people dem be die because people dem dey, dem be don take their retirement and dem manage to come put their small carabot. And when dem be destroyed for Kumba, some people dem be stay on top rail for 2 weeks because dem no be even get transport for pack their things go back home. So some people dem be die. Rain be dey fall for that people dem skin. Sun dey shine for dem. So even this case, some people dem dey for there, dem go village, dem wan come back, dem don destroy their houses with things dem for inside. Tell me how that people dem go cope up. So when I look am so, I see am say e no really fine, Ambassador. Now, I wan ask you from the, I wan ask the same question for all una. So I wan ask am say, but e normal say one person, for seka say na you get land, even if you be don dey talk for the people dem say make dem, you just wake up one day, surprise dem so for morning, e correct? Ambassador, like you, like one thing wey dey for what you used to understand for life. If you get land, if you don buy a land for some years backward, and now people dem don come sell the land, wetin you get for do na say wetin? You dey come tell these people say you show your papers authentic. This land na my land. Yes, wuna get for buy the land for me back. I think say if na so, dem add the money. That mean say wuna buy the land 2 million. E tell wuna say, okay, wuna buy the land 2 million, wuna will give me 1 1 million. That mean say wuna rebuy the land again. But wuna no buy for that price, but wuna buy am now for 1 1 million. I think say na so wey if dem fit make am, I think this country fit dey fine. But if dem just come destroy people without that, I no know, Ambassador. People dem go die. And government no dey ever do anything concerning that, because if you see gendarme and police dem dey for that place, na instead for come intimidate the population. Dem come intimidate the population. Say man try for enter, dem broke caterpillar, blocks dem fall for you, die, no, you no see nobody. So na the thing that e bad. You see am say this so police people dem, instead for protect the citizens dem, dem instead protect na individuals dem wey dem know say dem do wrong things dem. Na so Cameroon dey. All right, we go so so dey wait for check as wey this palava e go last end. Our ears so so dey for ground for hear wetin wey e go pass for inside this chapter. Now, so make we take wuna talk this palava. Every day we dey get for go for before. Kunkuma sef don talk say 2035 na year wey we get for go for before. But palava for light, e dey so so be na big big problem for people dem. For side for Deido, this week wey e just finish, country people dem, Deido people dem block door for people dem wey dey look out light for inside country. Na for seka wetin? 10 days e don pass wey dem never see light. Dem say dem want na their light back, or no workman e no go enter for inside office. Na so too dem dey cry say if light e no come, dem sef sef dem no go comot. 10 days wey dem don shidon wey light e no be dey for inside Deido side. Na for seka why that wey dem go block road for that people dem wey na dem sef sef dem dey look out light for inside Deido. This one e happen na after wey plenty of the people dem for Deido dem dey vex say dem no dey even fit for cook their small chop. Man wey be tailor wey dey use na current for do yi own work, e no dey fit for do am. All that one dem so, country people dem, Deido people dem be comot for road for talk say e don too much, say make company wey dey look out the chapter for light e stop am. So na the thing that wey we see am for inside Deido for this week wey e finish. Make we take wuna now so we enter for the same chapter for Bafia side dey. Make we take wuna go for Bafia, na for Yaoundé side dey, wey people dem too for Bafia, when place e dey shine, life e dey fine. But for night, no nothing. Na transformer dem that. Well, transformer dem sef sef wey dem sef sef dem don sleep for ground. And the people dem wey dem dey look out light, dem don check say that one e no mean no nothing for dem. Dem sef sef dem dey pass every day, dem dey check as wey e dey pass. And na so too television dem, people dem wey dem dey fix television, market e no dey pass, business e don go down. all time dem must to go buy na generator, check as wey dem go use generator for sika say transformer sef sef e don troway, and the people dem wey dem dey lookot light sotey today dem never fit for do no nothing inside this chapter. Now na chapter that for light, and sabi say if we check the two thing dem, na thing wey man e need am for e life. That one na im wey for Queen Elisa dem go talk say social amenity na thing wey man e must to get am all the time. Now minister for palava water and energy be dey for Douala yesterday. E be dey na the first waka wey be dey make am for inside Douala here. Oga Ephraim, we dey so so talk the thing all time and we so so continue for talk am. Na one of the aspect dem now we don talk am now na for current. Small time we enter for water, but you check say Cameroon wey we dey now so, 2035 no far. You feel say we be get for dey suffer again so? We sabi say plenty place dem dey Cameroon fit make current wey people dem no go suffer. Ambassador, na really some shameful thing for talk about that issue now so, because I don see say wetin we dey ever talk am for plateau here, people dem no learn and e no change anything. But we go still continue dey talk am till God come change am yi one. Well, I see say dey so the minister dem wey dem ever appoint am na old people dem with old mentality. So dem dey ever come use na very old sense with old mentality work their work dem dey. If you look all those poles dem with the transformer dem, dem don old. Then dem dey fall fall na because of age. And wey normally, Ambassador, you know, normally we suppose find youth dem put am inside ministry dem. So with the new sense wey dem get am, dem fit develop this country make e grow fine. But when dem dey take old person put am, wey yi sense don tire, I no feel say dem dey put na person make work for the nation, but dem put na person for yi personal interest and the interest of the president. Now, Fru Ndi, I wan ask you if you say this palava for light, Sunday dey wey we go ever come comot outside the palava? Yes. How? E go come comot. How? When all these old people dem don go. Because you no fit imagine say, Ambassador, for 21st century, we dey always talk am here. And Equinoxe dey na for teach and for make am make these people dem dey for up, make dem dey hear when dem work the work. Na why that we dey here every day. And na why that wuna dey for here for dey talk, sensitize the public and the government. You no fit imagine say, Ambassador, for 21st century, villages, towns dem dey wey dem no dey get light. Look like for Deido, for example. Na big quarter that for inside Douala. You no fit imagine say 10 days wey dem no get light. Rue de la Joie dey na for there. People dem comot Europe, na for Rue de la Joie dem dey come enjoy. But light no dey there for 10 days. Tell me how wey these people dem dey do live. Mosquito, heat, and then businesses. Ambassador, this country, that even dem talk about 2035. I know say people dem be talk 2035. Sometimes dem be know say before that 2035 dem don die. Dem go still dey alive. And then we see how that 2035 go be. Because you no fit imagine say transformer for Bafia, e fall for down. For daytime, ambiance, for night, no light. How dem dey cope up? Buy, dem dey put fish for fridge, put meat for fridge, all dem spoil. Even drink cold drink sef. Wey no dey. So, and when na wetin dey keep people dem life for Cameroon, na wetin? Na mimbo and chop. Then the 13 woman. So if light no dey, tell me how these people dem go dey live. For comot for Bamenda town, go for Mile 90 for Songwa, na 2.5 kilometers. The transformer wey dey for there no dey waka. Light dey come make 1 week, 1 minute next week, light no dey. Fit imagine, Ambassador, 2 kilometers. When you look am fine, you see say the more time dey pass, the more we dey instead dey depreciate. Because when I look am so, I see say first first time no be so dem dey cut light. But now so, nowadays, the way wey dem dey cut light, I no understand wetin dey happen. I dey just beg na beg for Cameroonians dem. I know say election dey come, but make dem try for see whether dem fit find na youths dem put am inside ministries dem. Because you look, we minister dem, dem no know for use Android phone. Na Ephraim. Yes. See am, no na even palava for youth. We get Mantung 4. Why dem no fit tap light for dem wey fit supply the whole Central Africa? Wey we for Cameroon, we no go ever jam light and we fit pay light less than 25 units for one unit. Now, una see the people their sense dey old, dem no reason so. Na Android generation this. Yes, and you dey still talk say dey so we need people dem wey their memory e still work fine. than the one dem wey don tire. Yes, so I wan ask na question. If you say no na for seka say na some one company one wey dey lookot this palava na e dey cause. Yeah, but why one company, Ambassador? Why one company? Because you look, that way cement can be dey year one, no be publicity. Dem dey sell the bag of cement wey be 50 kilo, dem dey sell am, e be na how many? E be na 5,000, 6,000. No, I no even mean for price. E be na around 40 something kilogram. But wey now wey companies dem don come in, like the other company wey don come for make cement for this country, I no wan call the names. You fit imagine dem come now, French get for sell now cement come from Morocco because dem no fit for withstand, because dem be fool Cameroonians for the year backward. So na the same thing for light. If dem go fit for accept, na say French people dem dey block we. If dem go fit for accept make another company e come for light, Ambassador. The earlier dem change the system, because all thing go waka fine for this country. Oh boy. The more we dey still live inside this same system, nothing no ever waka fine. Yeah, but na true, but na true. We get for change the system. How we get change the system? Make we stand up, we stand up, fight for our right. If no be so, na so e go go over and over. Because Ahidjo wan go, e call Paul Biya give chair. Na the same people. Paul Biya wan go now, e go still call na the same people for CPDM, give dem chair. So we go for stand up for the right and fight for change this country. If no be so, things no go move. All right, palava light, we dey just talk. You sabi Muyuka, we sabi that side Muyuka, some small place wey dem be dey tap light sometimes. So, but the place don spoil, but the waterfall, the small waterfall dey, e fit give light sef for people dem around there. But dem dey so so suffer too for light. Well, we hope say new minister e fit for solve the problem. E be dey for Douala here, e make na inside house meeting with people dem. But we dey hope say Oga Essomba e go fit for waka from side wey Atangana Kouna leave am. Yes, but make get courage like Atanga Nji. If no get courage like Atanga Nji, because I like man get four courage like Atanga Nji. If e get courage, yes, like Atanga Nji, then I see say e fit start, because time wey Minister Atanga Nji dem e come up, wetin e do? E tell e DO dem and e sub DO dem, wuna send wuna report for governor, governor send wuna report. Make everybody work. How that one dey waka? Yeah, but e just take a step ahead because the other one dem be fear. So this one don come for Douala, we no know whether na the sec wey dem take am. Only paperwork. Maybe some more hear first. Okay, make we enter for inside market for Nkololoun, country people dem. Plenty people dem dey cry for inside Nkololoun for chapter for potopoto wey dey for inside market, dirty wey dey for market. That one no na only for Nkololoun, but plenty other market dem for Douala here. All dem dey suffer the kind of suffer, but all the side dem wey the market dey dey, business people dem, na dem dey hear hot plenty for seka this plenty dirty wey dem dey sell for inside. And na so too you too wey you dey go buy, me and you wey we dey go market for go buy, we dey so so get the same palava. Council people dem, dem no dey let business people dem rest. Wrapper dey chop for corner, dirty don already be come for e dey okay. Whether fly e come, e no fly, if man knack fly, e continue e chop. But people dem for market dem dey so so pay na ticket. All time, 1 100 ticket must to pass. Dirty dey for all side, but 1 100 ticket e dey. Now people dem dey ask now na question: wusai council dey keep all the money wey for lookot small dirty, dem no dey ever fit for lookot am? Dem dey left market dirty. Market people dem know na dem sef sef dem dey keep the dirty, but 1 100 wey dem dey pay dey go for wusai? Gutter sef sef dem no fit clean am. Water tanap for there, e dey only smell na smell. Mami dem dey make their business, dem no care. After wey dem don pay their 100 for ticket, fine, e don finish. So people dem dey ask question: the money for council, wusai the money e dey go? Wusai council dey keep the money? Big big question wey we sef sef we never fit for answer am. Whether na who e get for come change am, that one na only Papa God e fit answer that question. Oga Ephraim, na market that. I don talk say the palava for dirty for market, no na only for Nkololoun. We just go for Nkololoun side. Wetin you get for talk? Ambassador, na Cameroon. Cameroon for we all. Yes. So when I see am so, I no understand me no nothing, Ambassador. Whether that 100 dem wey that traders dem dey pay, e dey go na wusai? I be check say maybe na for scavengers dem wey dey take care of the market, for dey sweep the market or for dey sweep the road dem. But I no understand say this so the money dey only enter go na inside coni pocket dem, dem no see am. E dey only enter loss. So that market na some market wey dem don suppose even build the market, Ambassador, for way for some system wey e go make am say we dey so people no dey suffer for that place wey dey suffer so. Because normally dem suppose make place wey dey troway dirty na for back, for back the market sef, but we see am, man dey sell chop so, dirty sleep for yi front. So when I see am so, I talk say na so Cameroon dey, Ambassador. Yes, boys. I think say Cameroon na disgrace. As you talk, dem no suppose for build this market dem. But wait, for side the representatives dem for the market dem. You go for this market, you get president for market. Yes. You get the assistants. Whether council dey come take 100 francs, e no dey work yi work. Wusai the people dem be in charge for the market dey? Kouloum, we don get for build. Deido, we don get for build. All this market dem around, we don get for build. But the big man wey dey wey dey control all market dem, Ntone Ntone. Sometimes I fear for call yi name. That man no fear burying ground. Look for Marché Central, wetin be happen? Marché Congo. E come for Marché Congo for that side, sell. E get about 300 shops wey all that money dey enter for yi pocket. Proofs dem dey. Because Ambassador ask me say proof dey, proofs dem dey. E get about 300 shops dem. Wey that shop dem, na yi sef sef don come dem build am. E dey take money, that money na personal money. But wey dem get for big market like Kouloum dem so, Marché Central and so on and so forth. Keep cleanliness. If a man say na chop wey dem dey sell for market wey you get for go buy for come feed your family. One dem say dem go out of the town, but see, e dey like place for pig fence. Na sick we dey carry am for market dem, or na see dirty. All rubbish wey dem take our market come dey dump am. Even see me council wey dem dey take the 100 francs. That council alone na Fambo Dennis. Why e no dey send yi guys dem make dem gather this dirty, make e sack am, dem come take am? We dey pay this 100 francs na for wetin? So the thing na say we no get control for anything for this country. We no get am. So you feel say wetin fit really help we for this all the thing dem? Na the president dem for market, Ambassador, dem no dey do their work. You feel say the president dem get power for say make dem put say coal tar for market? No, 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 no for put coal tar. As you don just talk, some one person dey wey dey look out all the market dem. Yes. The president na just people dem dey dey like head boy dem and head girl dem. Dem dey see thing wey dey happen for market, talk am for outside. So no be na dem dey do am, no be na dem. Even if dem take money, money no go help. No, I no dey even talk for build the market, because for build the market, e concern the mayor, e concern the government delegate, and then maybe the head of state sef fit chip in something. But now, the president dem wey dem be for this market, dem dey go carry this message go give am for the next person wey na the government delegate or for the mayor. Na the problem that. And people like Mayor Fambo Dennis, na people dem no dey waka for market, dem no dey waka for outside. That woman na célibataire. So tell me say we go market one day, we go buy chop, we go give am for who for house? One pikin no dey, pikin no dey, man no dey. So e go go market, if e go market, Ambassador, for marché dey, say e go buy chop for go. If you know all the suffer people dey suffer for there. I don talk say for Cameroon, when dem put you for any post, say make you work for people dem, you dey instead want na for work na for yourself. I remember say I be see am for TV how wey this new president for Liberia dem put yi so, e go dey sweep market for show how e suppose keep market dem clean. So that kind thing, just governor, e no fit go down for go reach that level for even talk na say this market dirty. So when I look am, I see say Cameroonian dem like na over pride their, Ambassador. Na true, because if I take you far back, 1991, Ni John Fru Ndi pa, e be come for Marché Central, e come wear yi boot, hat, rainbow, dem comot go for Marché Central, e show example how dem get for dey sweep market, clean am. But since wey e do am, dem make that one for one month e pass. Nobody never ever do that one. So I wan ask am, wuna feel say culture too e get some? Yeah, culture, yeah, culture. French culture no dey like English culture. So the French culture be, dem get for learn more from the English culture, because the English culture, if you go like for our side dem, northwest, southwest, we be get one day we dey sweep road. Everybody, motor, park motorbike, everything. We sweep the major road dem. And you chop groundnut, throw the peels for road, na your neighbor wey dey for dey hold you. Like for Bamenda, for Commercial Avenue, na your neighbor dem dey hold you. If you dey inside taxi, dem take na taxi man yi number. Taxi man come pay 5,000 francs. And dem hold you wey throw dirty for, in those days. Because now, government delegate wey dey now don spoil the whole town. Now road no dey for Bamenda. So dirty fit dey anywhere now. I remember say for Bamenda, the time wey the other government delegate wey don go, e dey call yi Abende. Time wey dem just put yi so, I see say e be make Bamenda, e be really dey clean. But dem last come put some other person again wey no man dey understand. Ndumbu Benson. Ndumbu. So, yes, wey you see am normally, no be Government delegate dem no suppose be na appointment ya, Ambassador. So dem for be vote, elected. Yes, na the people dem suppose vote their people dem. So small small we come enter inside. All right, we go enter too for another chapter too wey don dey cause plenty problem. Na palava for water. We take wuna go for Mbouda, na for West Region for country. Dem sef sef dem dey hear hot for seka palava for water, country people dem. Before pump e comot water, e mean say elephant get for cry. And even side wey water e turn turn comot, e must to dey smell, e must to get colour. Correct water, e no get for get all that thing dem. Wusai dem dey carry water now? Na for inside the kind place dem wey when you come late, you must to tanap for line. You wait sotey your kombi dem finish carry water. For 21st century for Cameroon, water na so so big big problem for people dem. One dem wey dem dey carry for here dem dey, one dem too wey dem don go tanap for line for side wey borehole dey comot too dem dey. And if you go dey wey place e don flop, you must to tanap for line. All gallon dey tanap for line. Then water too e dey comot like say na piss. And when water dey comot like a piss, sabi say must to shidon wait. Well dem sef sef sometime dey be wey dem dey craze. When dry season don come, dem dey dry. So all thing e dey do people dem for Mbouda side. Now all man e dey put yi head na for up. Dem dey say make Oga Essomba wey na new minister for palava water, make e check sense. Make e check sense before people dem dey die for seka sick wey dem dey carry am for side wey dem dey carry water for drink. Oga Fundi. We don always talk this thing, Ambassador. Cameroon, I don even talk even for nation capital, dey lack water. Economic capital, we lack water. Southwest, Bamenda, Northwest in general, we lack water. South, East, we lack water. Wetin be the problem? We get dam dem. Why dem no fit make we get water, put street water dem for people? In those days, Ambassador, we get street water dem, all quarter, all carrefour dem, all junction, we get water, dey carry am free. Sometimes dem dey come put am say dem go get for dey pay, and still yet finally water no dey. Imagine people dem for Mbouda, and na hilly place, water no dey. People dem go get sick for their skin. Dem go carry water for well, while dem go for stream go carry water. Some people dem dey shit for up, dem dey for down, dem dey carry am. Just imagine. These people dem dey for power, dem dey stay for luxurious houses, Ambassador. Dem no even know how dem dey pay bills. Make dem try for dey look the lay people dem dey for down, because wuna dey for up that place, wuna no know how people dem dey suffer. You fit imagine say you go ask some minister pikin say how much dem sell one bread, e go tell you say e no know price for one bread. If you ever go boulangerie buy bread, house boy dem, you go carry na back bring am, dem take breakfast. So na the thing that make the people dem dey for up that side, make dem know say the lay people dem dey for down, dem dey suffer. If dem dey waka waka for inside their country, see how their country dey, their regions dem dey, dem for know say Cameroon dey suffer. But when dem dey stay there for one place for Yaoundé, the next place dem wan go rest na Europe. When dem comot Europe, dem come back for Yaoundé. Dem no know how we the lay people dem dey suffer. So na the only thing that, imagine we get dam, dam wey dey for Bamenda, for Songwa, for Mile 90. I bet you tell you, Songwa no get water. Wey dam dey for Mile 90. You fit imagine? Wey e fit supply the whole Bamenda with water, but for Songwa, water no dey. We go take water, dig, na we sef sef build water. Dig place, connect pipe dem before dem carry am under my house. The whole Bamenda dem come carry water under my house. But wey dam dey for Songwa. Now, you feel say time don reach wey normal individual too get for dey check yi own sense for see how e fit give yi sef water? As wey even governor don fail, you feel say you normal individual too fit dey do that work? Ambassador, you know say wetin wey I first talk na for wetin wey Fundi don first talk. E boil down to wetin wey I don first talk am. E dey so, I don first talk say inside Cameroon, when dem put person say make e work for people, e dey work na for yi personal interest. If you wan look at, for example, this minister of energy and water. Water, Atangana Kouna, or dey call yi na, if you look. No, Atangana Kouna don go prison. Essomba. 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 Atangana don go prison. The former one be na who? Atangana Kouna. Atangana Kouna. Na him I dey talk say e dey go prison with money wey e don carry am before dem dey catch yi. So when you see all these kind things dem, Ambassador, na some person wey if truly e be dey work na for the nation, like, I no sure say e for go prison, and I no sure say people dem for dey suffer the kind way wey dey suffer. E dey so e no even know yi say people dem dey suffer that kind suffer, because you go hardly see make e pass for that kind of place for even understand whether some situation dey like that kind one. E go come morning time, don hot the water, e wash. chop comot, go yi work, come back. So no be minister dem wey dem dey go for field. You sure say dem dey even hot water? No be get hot water tap wey heater, yes. So na even I dey talk say inside Cameroon, I dey just beg na beg. And one thing na say the president wey we don get am for 30 something years, e dey only catch people dem lock am. Dey take the same kind old people dem put am. The person wey put am, e come do the same thing wey the other man e do am. Dey take yi go lock am. Then in short, e dey only continue for appoint na those kind of people. I no see say this so, I don talk am and I will still dey talk am say till this system dem come change am before Cameroon dey fine. If we dey still work na inside this same government, make Cameroonian dem know say any man go dey help na himself. So you wan tell me say if we dey for the same government now, we no go go for before for 2035? No, that 2035, me dey talk say 2050. We go go for back for wey maybe some people dem don go. For me, I think say, Ambassador, me, before we wan change that system, CPDM, dem go for wipe am off. If dem no wipe that name, CPDM, we go still remain for the same government. But na party, e just dey like ANC for South Africa. Yeah, but no, na government, no be party. For inside Cameroon, na government, no be party. No, but for this, even for South Africa. Ambassador. We get na two government. Ambassador, Cameroon. Na wait. CPDM and You wan tell me say wetin? Who dey for this Cameroon wey dey work for government wey no dey inside CPDM? Like ministers, governors, DOs. So tell me some opposition wey dey dem here. Dem no dey work in the name of Cameroonians. Dem dey work in the name of party. Na the thing that wey dey dey. Dem dey work in the name of the party. Dem no dey work in the name of Cameroonians. Go for Bangangté, water no dey, light no dey. Go for Bandjoun, water no dey, light no dey. Because the representative wey dem so call themselves, dem dey work for the CPDM. Dem no dey work for the people. Dem dey work for CPDM. Public taps dem wey dem dey go carry water dey freely. Na because Ahidjo be just go down that time and things dem no be don spoil the way wey e spoil. So, and I remember say e be put Paul Biya that time with the young sense, say make e work. Time wey yi sense dem start old, for even find some other young person put am again too, e remain inside the same system. So we dey go na down, we no dey go na up, Ambassador. All right, Manadin, make we enter one time, we take people dem go Belo for talk chapter for Northwest and Southwest. For inside Belo for Thursday, sabi say e be bad for Belo side, as wey all people dem dem be get for go waka for Belo. All man e stop na for inside hospital for seka fear. Gun e be dey hala for all side. All motor dem park na for inside hospital. So so for inside that chapter for fight, we be hear say the fight e be concern na boy dem wey dem no be sabi dem, as wey dem ever call am, with gun, with Kamamburu people dem inside the fight. Dem try for tell we say at least like so 11 people dem dey die. Inside the 11, we be get like some six people dem wey na civilian dem, wey dem never talk whether na the boy dem wey dem be shoot the gun or no be na dem, with even uniform people dem too wey dem be sleep straight. But sabi say all waka for inside Belo for Thursday, e be tanap for one place. Sabi say all the one e dey come wey Oga Atanga Nji sef sef e be go for Bamenda side for carry peace plan for say make peace e last turn back. But sabi say sotey now, that kind of thing dem never see am for inside Bamenda. For that side so wey dem dey call am say Fongo Tongo, country people dem, na another place, na subdivision for inside Menoua, subdivision for Menoua. Dem sef sef sick for palava for Northwest and Southwest, e don dey enter for inside the subdivision. Fongo Tongo, e dey na for boundary for Lebialem, and now so, if you see one man for Fongo Tongo, sabi say na person wey e get na heart. Yes, e get na mami water heart. For seka say all dem, dem too, dem don run comot for their house after wey that boy dem too dem enter for inside the village. Pikin dem, dem no dey go dem school again. Business, e no dey waka. Mimbo dey, no man no dey for drink mimbo. All man, e don run enter na for inside Sosongo. Na so too all dem dey lock. So the sick, e don dey enter small small for inside West Region. So chapter for Northwest and Southwest, motor sef sef, okada people dem, dem dey hear back. All man inside bush. Make we hear that driver talk for we small before we go. People dey over suffer for Lebialem. Me wey I dey Dschang, wey I dey run the line with TSL, I be driver with my driving license. E don be one moon wey we no dey work again. I no know thing wey be wrong. So government try all way for save the matter, make all man fit fine. Yes, because people dey over suffer. Mami pikin don leave pikin run. All man, man wan go, e no dey even call yi woman, e no dey call yi pikin. All man dey find na yi best. So make government try always arrange the matter. Nothing pass arrangement. Yes, na my own problem that. Me, I no dey work. I dey feel bad. Me personally, I dey feel bad. E don already be 3 weeks. And my tension dey change na day and night. You know, make government try arrange the matter, make the matter be okay. Because we are together. Cameroon na one family. Alright, so na man that wey dey waka for road for Fongo Tongo wey dey tell we, dey send big message from gomna. Oga Fundi, we no over get time, but maybe when you look the kind of image, wetin you fit for talk? I don tell you one time when Minister Atanga Nji be go for Bamenda, be talk say no go solve any problem, Ambassador, if you quite remember. No matter say be go with peace plan. I don talk say get that courage for go, yes. E go waka the whole Cameroon, yes. But e go change the problem? Na that. Because for Southwest, things dem dey still happen. For Northwest, things dem dey still happen. Now dem don enter now for Western Region, for Fongo Tongo, for Nchang dey. Fit imagine say why these people dem no fit shidon. Dem talk say the people dem dey put dem wey dem waka fool the president, fool the public. No na the problem that dem fit solve am. We don talk for here say people dem dey, dem fit touch dem one, two, three, four, five. This problem go be solved. Why dem no wan touch their people dem? Why dem dey just turn turn, turn back wey the real thing wey dem know am, dem no dey wan do am? So if dem put 10, I'm not dem put 10 ministers from the Anglophone side, dem no go solve this problem. That na true. Dem no go solve the problem. All right, Oga Ephraim, this chapter before we finish for this afternoon. Yes, Ambassador, I be don talk say dey so we authorities dem, when dem ever see problem, and then dem dey ever know wusai for go start the problem, dem no ever start na for there. Na the problem that we dey face am inside Cameroon. I see say I don talk for this same TV say dey so as dem dey leave that problem, e dey continue for Bamenda and Buea, in short, for Northwest and Southwest. So if we no take time, e go come enter for some other region again. If e don start affect na Fongo Tongo. West Province. So I dey see say dey so if we no take time, e go come pass government for solve am again, Ambassador. So when the other day I dey see am for TV, dem dey struggle for, Atanga Nji Paul dey struggle for make like e dey talk say make dey say time for dialogue don reach, but the condition dem wey e be still dey talk about the dialogue, I no see say e be ready for solve this problem, Ambassador. I see am na say till the third region come really enter fully before dem go know say something be dey happen, Ambassador. All right, na so we see country short. Maybe when you be hear vote for senator, the results, e be surprise you? Brief. E no be surprise me, Ambassador. E no be surprise me. E no be surprise me. For say CPDM be get 63, SDF 7. Exactly. I be know say na so e fit happen, Ambassador. Oga Fru? I no even wan mention that one o, because dem get for vote mayor dem with councillors dem before dem come vote senators, because the one dem, the man dem don finish. Now dem dey vote senators and when dem go vote dem out. So for me, the election, for me, I no fit make no comment. Okay. We get photo dem for people dem wey dem don lost for outside there. We show you na this pikin first. Dem dey call yi na Kelly, Asomdon Kelly Mengan. Na the pikin yi name that. Dem say this pikin, e get 18 years. That girl pikin wey yi name na Asomdon Kais Mengan, e get na 18 years, na the pikin that. Dem say this pikin, e don lost now for the past 3 weeks, and the pikin, e be dey stay na for that side so for Bonaberi, for rail, as wey dey call am, for side for railway station side, around West bus station for side for Bonaberi. So papa for the pikin, Kamgang Mule Joseph, e dey beg any person wey see this pikin, make e call this tiny tiny number dem, 670 281 078, 696 278 084, and e talk say big big dash e go be for the person wey fit give this e pikin. Na so I talk, na pikin for 18 years wey e don lost now so na 3 weeks. Make we take am for inside Emmanuel Macron too, e come dey talk. Monsieur Kamgang Moulin Joseph annonce la disparition de sa fille âgée de 18 ans, la nommée Asomdun Kali Mengan, disparue depuis 3 semaines à Bonaberi Rail vers la gare routière. Contact 670 8281 078, 696 278 084. And another one too we get am for here, na some other pikin wey we just get am too, e too, e don lost. Dem dey call yi na Mukwele Ashley Nyama. Make we show the photo. Mukwele Ashley Nyama na the pikin that. This one, e AKA name, dem call am na Mimi. And this pikin, dem say e get small sick for e hand. E mean say e be ebua for e hand, for e right hand. And dem say e dey talk fine Pidgin, the same country talk I dey talk am for here, the pikin dey talk am fine fine. Dem say e comot for their family house for that side so for Kilomètre 5 for number 6 day for this moon. Na im mean say na only Friday wey pass. Since that time wey e comot, dem never see. So papa wey dem dey call yi say Njandem Amos Ewanga, e dey beg say any man wey find the pikin wey na 17 years, make e call this tiny tiny number dem too: 650 414 934, 650 173 150. Dem say plenty dash e dey wait you. Monsieur Njandum Amos Ewanga annonce la disparition de sa fille âgée de 17 ans, la nommée Mukwele Ashley Nyama dit Mimi. Elle est handicapée de l'épaule droite. Elle s'exprime en pidgin. Elle est partie du domicile familial au quartier Kilomètre 5 ce vendredi 6 avril 2018 et n'a plus fait signe jusqu'à ce jour. Contact 650 414 934, 650 173 150 contre une très forte récompense. So dem talk say dash e dey for all side wey you see this pikin. So country people dem, Ambassador, na the two. Man wey e don keep that pikin, that pikin dey two pikin, 18 and 17 years. Na big girl dem. Some boy dem don take that pikin and keep am for house, dem dey screw that pikin. Make dem do all thing for bring that pikin. 18 years and 17 years, dem never lost. Some boy dem don take that pikin and put am for house. Okay. Yeah, make dem bring the pikin dem. Because dem go catch dem and dem go go in. We pray too say no na people dem dey kidnap the pikin dem. No, dem never kidnap dem. Na some boy dem don carry 18 and 17, na big girl pikin dem. All right, so country people dem, any man wey don see that two pikin dem wey pass am, make wuna try for call the number dem wey we don give am for wuna, or wuna bring dem for Equinoxe Tori House. I wan take opportunity so for talk say happy birthday for my mommy, Roseline Bawak, née Njikang, for that side so for Yaoundé. Happy birthday. Happy birthday, Mama. All right, thank you plenty, Ni John. Yeah, thank you, Ambassador. And dem dey invite wuna, all the Equinoxe crew for Cité de la Paix Congregation. Okay. On the 15th. All right. We get induction for our pastor, Nebango Mango. We go be there. Thank you plenty, friend. Thank you, Ambassador. All right. I be happy for be here today. All right. So, country people dem, rebroadcast go happen for Sunday for morning time. If you no be fit for check this afternoon, morning time for Sunday, you fit meet up we again. Wuna hear thing wey pass. Thank wuna plenty. Make wuna hold am tight for outside there. Equinoxe Télévision, au-delà de l'image, nous rendons compte.